Azul fell-awen. Ay deg awen-id-ɛna taɣect n Sliman Ɛazem, anda i s-iqqar ay aɛessas tala. Donc, accordage n la guitare, accordage standard, tzemrem ad t-id-tebɛem. Donc voilà, il y a rien d'autre à dire ɣef taɣect-agi, elle est relativement facile à jouer. Allez, c'est parti, ad t-id-netbeɛ, après ad d-nessefhem. Voilà, on a fait le tour de la chanson-agi-na. Donc, tessexdam tlata lexyuḍ-agi kan dagi. Donc, ouais, tlata lexyuḍ-agi akked deux cases-agi dagi. Sin iḍudan, tzemrem ad tt-id-tewtem normalement. Donc, tkumasid s troisième fil dans le vide. Donc, grosso modo, d les notes-agi-na. Après, bien sûr, sur riche, différent autre chose, mais au moins, tḥessum anda ara rsen wuḍan-nwen. Donc, ad nɛawed. Voilà. Après, sur riche, des fois, c'est autre chose. Voilà. Donc, yettqelab-itt akka-gina. Voilà, après, tenkez direct ar lxiḍ deg ufella ɣer la case-agi-na. Ad ɛawdeɣ ad twalim. Acka rapide akk ccɣel, akka d-teffeɣ akkagi. Voilà, sexṣareɣ cwiya, bien sûr, ur ssineɣ ara mliḥ mliḥ, mais le but c'est que mi d-repérem akk les notes-agi, takkordem bien la guitare. Pas de souci ma tebɛem Dda Sliman. bon, voilà, ça, voilà. Mais le but, c'est vraiment de le suivre à plusieurs fois, à chaque fois, xaf tɣelḍem, mais c'est pas grave, ça. Au fur et à mesure, ad tettɛawadem, après, ad tekcem deg uqerray-nwen, iḍudan-nwen ad uɣalen ad serrḥen. Voilà, voilà, c'est tout ce que j'ai à dire ɣef taɣect-agi-nni, donc maintenant, c'est à vous de jouer, saḥitu.